Ih hnoi naaiv Janx nyei 2023 norm hnyangx-daauh faah hlaax 12, liuz mbuo mienh nyei guei-mauz hnyangx da'yietv norm nyeic hlaax 21, ih hnoi zanc ziangh. Yie maaih ziangh hoc nongx gorngv dien waac, atv njiec naaiv nduov ga'setv siou waac dorngh naaiv deix ganh muangx nziaauc. Liuz yie buatc naaiv nduov wuov YouTube, Facebook naaiv, yie buatc nduov wuov Meiv Guoqv wuov dangc fu'nyuoz ninh duqv njiec naaiv Facebook, YouTube oc. Daaih nduov gorngv taux mbuo Iu-Mienh yiem Meiv Guoqv koi wuic daaih caangh laangh, daaih zoux nduov wuov sou daaih liuz nqa'haav hingv zunh zeiv-fun siou mbuo Iu-Mienh nyei fiou zienh gengx singx nyei jauv-louc mv deix jauv naaiv gengh jienv haic nyei. Mbuo gengh nduov wuov yietc zungv maaih camv dauh daaih nduov wuov gapv daaih zoux laangh daaih tengx siou zoux cuotv mv deix nduov wuov mbuo Iu-Mienh nyei jauv-louc. Daaih wuov siou mbuo nyei gueic-jei yietc nyeic mbuo zaangc mienv nyei jauv nyungc-nyungc. Mbuo gorngv yiem jiez gorn siou heiv mbouv guaax, mbouv guaax dorn, mbouv jiu saa guaax, mbouv yiem doqc ong guaax, mbouv fin-nyangh guaax njiec zoh dimv baengc. Deix jauv liuz gorngv taux mbuo hoqc siangx mienv, fiqv lungh ndau zoux biangh orn zouv, liuz nor zoux sai-dorn naaiv nzunc naaiv, mv gaengh bietv lungh naaiv. Mbuo guaax dangh bietv lungh naaiv zoux domh sai aqv. Zoux nyungc-nyungc jauv naaiv, mbuo gorngv aengx zoux sou daaih siou, liuz mbuo Iu-Mienh waac zoux duqv daaih gengh nongx nyei. Haaix dauh haiz haaix nyungc nzaangc se daaih doqc haaix nyungc nzaangc, zieqv haaix nyungc nzaangc, baac laengz zingh camv nyei. Liuz jiex daaih mbuo, yie haiz mbuo gorngv taux maaih camv diuc jauv nyei, nyungc-nyungc gorngv daaih longc duqv nyei. Mbouv guaax naaic gengh jienv nyei. Mbuo mbouv yiem doqc ong guaax, mbouv nyungc mbuo gengh fin-fin daaih zuqc mbouv norm guaax, zuqc maaih mienh tengx mbuo dunx dangh. Maaih mienh tengx mbuo dunx dangh nor, mbuo daaih maaih ngongh ndoh jienv ndau jorng kuangh-kuangh nyei, mbuo mv hnangv nor duqv daaih nyanc aqv. Zuqc maaih dauh mienh daaih gorngv-baeqc zoux guaix gorqv fin-saeng daaih, lu gaih ndau hmz hmz nyei blatv blatv mborqv dangh la'nyatv nor, mbuo ziouc daaih zoux. Mv maaih dauh mienh daaih tengx mbuo mborqv dangh norm la'nyatv nor, mbuo ziouc mv haih zoux. Mienh gorngv, zuqc maaih guaix gorqv fin-saeng, ninh gorngv guaix gorqv sen-sen nor, zuqc maaih dauh tengx mbuo dunx dangh, mbuo cingx duqv nyanc. Mbuo taux guaix mv haih duqv nyanc. Ngaih mbuo guaax nor, daaih lorz mv duqv nyanc aqv. Zuqc mbouv guaax, mbouv liuz nongx mbuo cingx sipv, mv nongx mbuo maiv sipv orqc. Nor liuz jiex daaih nduov wuov, naaiv maaih gorngv taux nduov wuov mbuo Iu-Mienh naaiv mbuo zoux ca'jeiv jauv maah, zoux naaiv ca'jeiv jauv naaiv, ca'jeiv naaiv mbuo yietc dauh mienh cuotv seix naaiv mbuo zuqc zoux i nzunc jauv-louc. Mouz mienh mv gorngv jangx mv gorngv sieqv orqc. Ninh dorng 18 zoux nzunc jauv-louc, 500 ninh zingh zoux nzunc jauv-louc. Hnangv nor mbuo yietc dauh cuotv seix zuqc zoux i nzunc jauv-louc. Liuz nor nduov wuov gorngv taux zoux jauv-louc naaic, hnangv mbuo gorngv nor zeiz nyei lorqc. Nduov wuov mbuo daaih yiem biauv-ziouv nyei nduov wuov zingh eix zingh nyeic, yiem biauv-ziouv nyei gong korv, biauv-ziouv cuotv duqv daaih nor zoux, mbuo daaih tengx biauv-ziouv zoux. Mbuo sai mienh mbuo daaih ei biauv-ziouv orqc, biauv-ziouv cuotv duqv daaih, biauv-ziouv eix duqv nor zoux, mbuo daaih nor zoux. Mbuo mv tengx ninh zoux nor, ninh gorngv mbuo mv haih nor, mbuo mv haih zoux nor, ninh gorngv ninh mbuo biauv-ziouv, mbuo naaic ninh mbuo biauv-ziouv, ei ninh zong-zei yangh heh, ei ninh gorn-baengx mbuo zuqc tengx ninh zoux, ninh mbuo nyei jauv nor mingh mbuo daaih zuqc nor mingh gan ninh mbuo zoux. Liuz nor, haiz mbuo maaih gorngv taux gorngv soqv nangv nor, gaengh zuqc soqv nangv nyei, soqv nangv nyei, mv baac ih zieqv nangv haih soqv, ih zieqv ninh daaih zuqc gorngv dorngx ninh nyei jauv mingh. Zaangc zingh ih zieqv diuh nor haih soqv mv duqv, zuqc gorngv dorngx ninh jauv mingh. Zaangc zingh ih zieqv naaic, haiz maaih ba'ziex diuh. Yie mv hiuv duqv gorngv zaangc zingh ih zieqv ba'ziex diuh. Zaangc zingh ih zieqv naaic yie hiuv duqv gorngv zoux ca'jeiv nor gorngv nduov wuov jiem-gorqv lauh longh nyei, zaangc zingh ih zieqv, cuih cun, horqc faatv naaic, gorngv cuih cun horqc faatv zaangc zingh ih zieqv naaic gorngv faam-cing cuotv seix nyei ih zieqv naaic. Liuz aengx maaih diuh horc zienh gengx singx wuov, buo diuh ih zieqv, zaangc zingh ih zieqv buo diuh ih zieqv naaic mbuo fiev sien mengh nyei oc, fiev sien mengh nyei. Dongh zaangc zingh ih zieqv diuh naaic jienv buo diuh jauv zoux ndaangh, zoux haaix nyungc nyungc zaangc zingh ih zieqv naaic fiev, zuqc diuh zaangc zingh ih zieqv, duqv diuh zieqv jiex juang liuz nor, leiz-baaix mienv nor jiex deix nor zoux deix lorqc. Liuz jiex daaih aengx maaih gorngv taux nduov wuov, mbuo gorngv zoux m'lueiz faanh jaiv, m'lueiz faanh ceu, bienx daanh caeqv jaiv naaic, mv zoux douz dangh nor, mv nauc douz dangh nor, mv nauc douz dangh aqv. Yietc zaqc zoux bieqc caeqv jaiv mi'aqv. Yietc zaqc zoux bieqc caeqv jaiv, loz-hnoi mienh gorngv bungx buo zaengx mienv oc. bungx buo zaengx mienv aqv. Bungx yietc zaengx duqv. Hnangv gorngv duqv bungx buo zaengx nor, yiem daaih 18 zaengx naaic bungx nzengc mi'aqv. 18 zaengx naaic bungx nzengc mi'aqv. Hnangv gorngv bungx buo zaengx hnangv nor, bungx yietc zaengx duqv mi'aqv. Bungx haengh fei duqv mi'aqv. Hnaangx se guanv ziangx hnangv heuc nyic bengx gorx nyei naaiv yiem yangh se mbuo naaiv jopv mi'aqv. Liuz leiz-fanh jeiv naaic ninh daaih maiv dorn maiv jueiv, daaih mv zaangc aqv, naaiv mbuo zoux nyei leiz-fanh jeiv, leiz-fanh ciou, zoux liuz, zoux liuz, zoux leiz-fanh jeiv, leiz-fanh ciou, bienx dangh zaeqv jaiv liuz mbuo fungx mingh haaix, mbuo gorngv, mbuo fungx mingh haaix. Daaih jaa-fin mv maaih mienh zaangc aqv. Guh horn jaa-fin zoux bienx dangh zaeqv jaiv, zoux liuz zuqc fungx mingh haaix. Fungx mingh doh nyuonh dongc mi'aqv. Daaih jaa-fin naaic fungx mingh doh nyuonh dongc mi'aqv. Mv zeiz fungx mingh hnangv mbuo Tin-Hungh mienh gorngv fungx mingh guaax nyuonh daaih, faaux guaax tin-dorngh mv zoux, fungx mingh doh nyuonh dongc mi'aqv. Ninh wuonh mbaeqv naaic mv zuqc zaangc aqv. Hiuv nyei, fungx mingh doh nyuonh dongc mi'aqv. Mv zuqc zaangc aqv. Daaih jaa-fin naaic zoux bienx dangh zaeqv jaiv, zoux mv-lueic zaeqv jaiv. Mbuo gorngv mbuoqc zaangc mienv zoux daaih bieqc ziouv lorqc, eix duqv zoux daaih mbuo tengx zoux. Yie nor mv zoux, yie nor yie mv zoux. O, ninh wuov aengx taux jiex daaih mbuo gorngv guai za'gengh guai nyei, mv guai nor mv duqv gorngv huv, ga'ziex mv muangx daaih lov naaic. Jiex daaih naaic maaih mbuo gorngv taux wuov, yietc dauh jaa-fin daic mingh naaic, maaih nduoh dauh dorn oix camv nduoh gong hnaangx, maaih 10 dauh dorn oix camv 10 gong hnaangx naaic. Naaic haaix dauh gorngv cuotv daaih joux aqv naaic, jiez gorn naaic haaix dauh gorngv daaih, haaix dauh zoux jiez gorn daaih, m'dauh sai mienh tengx buonc mienh zoux naaic, yiem haaix norm dorngx cuotv daaih. Naaic mv maaih. 10 dauh dorn, meih maaih 10 dauh dorn, hnangv gorngv meih nyei die caux meih maa daic mi'aqv, meih gorngv camv hnaangx naaic, porv haaix nyungc camv hnaangx naaic weic mbenc hnaangx bun domh mienh nyanc daic. Caeqv jeiv naaic, douh dangh naaic ninh daic naaic nauc douh dangh duqv meih niaa, camv yietc gong duqv meih niaa. Tin nauc douh dangh duqv mi'aqv. Mv duqv bieqc caeqv jeiv aqv. Nauc douh dangh duqv mi'aqv, mbuo hiuv nyei. Mbuo laaix jomc kouv ga'naanh aqc duqv douh dangh nauc liuz douh dangh bieqc bangc caeqv jeiv, camv buo gong hnaangx aqv, zien haic aqv. Hnangv gorngv mbuo maaih nduoh dauh dorn oc, mbuo camv nduoh gong hnaangx nor, mbuo tengx zoux nduoh nzunc hnangv. Meih nyei domh mienh daic daaih jaax-fien yaac mv laengz zingh haic mbuo. Oix zaangc mienv yaac mingh duqv mienv daaih gorngv waac-huv hoic sai mienh. Mv maaih jauv, camv 10 gong diev lorqc. Yie kuaaiv norm daanh liuz yie daaih leqc siec japv mienv daaih faatv liuz, aengx leqc siec japv mienv daaih faatv, aengx leqc siec japv mienv, mbuo daaih ziangh hnoi mbuo jaax naamh jaax nyuoz liuz bun mbuo ziangh hnoi ziangh muonz nyei gueic jienv nor ting nyei daaih. Yie leqc siec japv mienv caux ninh hnaangx, yie daaih beiv buov liuz in mbiaatc caux se mingh lorz dorngx nziaauc hopv liuz diuv mbuo gueic jienv ting wuov. Dangh yie daaih aengx zuqv lui daaih fai mingh aengx faatv leqc siec japv mienv se fai mingh yie daaih aengx nyopc daaih njiec gorngx daaih aengx faatv, loz mbu'ziex yie camv bun maah. Dauh dangh naaic jiez gorn naaic daic mingh naaic, mbuo mienh naaic daic mingh daaih hnangv nyanc za'gengh guangc mienh daav nauc douh dangh hnangv gaax. Songc zong zeiv beiv daav nauc douh dangh morngc se yie ndoh tuix siangx mauc gorngv lengh siangx daaih mbaac orn zaangc lorngh lienx duqv huaav jiepv saaux jiepv mienv weic yietv se ganh. Mbuo aengx zuotc gorngv daaih mbaac orn zaangc naaic lorngh lienx duqv huaav nor, mbuo aengx gorngv i joux nor, paeng za'ndiev mbuo zuqc baengx aqv nzuonx. Liuz naaic, zoux nauc douh dangh liuz, camv yietc gong hnaangx bun jienv liuz, gaeng gaengh guangc mi'aqv, za'biauv puotv nzengc aqv. M'dauh dorn hlo daaih zoux zoux nzuonx, nqaeqv hnoi fai i hnoi fai bieqc aqv, nqaeqv baac siou jiex mienv nzengc, meih ganh aengx mingh cing sai daaih aengx zoux nzunc bieqc caeqv jeiv aqv. Meih dorn hlo zoux liuz, meih dorn za'naaic zoux, dorn la'saan zoux, dorn la'su zoux, dorn la'uv zoux, dorn la'luc zoux, dorn la'cic zoux, dorn la'baac zoux, dorn la'jouv zoux, dorn la'sic zoux, dorngc haaix dauh. Hnangv gorngv mbuo maaih domh, maaih hnyouv gengh tongx nimc domh mienh nyei buoqc mouc en zingh mbuo gorngv, bangc naaic yietc nzuonx liemh douh dangh nauc liemh caeqv jeiv naaic, daic daic mingh zueiz jienv huonh huonh nyei, cungc mienv naaic, yiem buangv zinh, cungc mienv zorqv nzengc liuz, mingh zoux naaic zoux haaix nyungc, mbuo mingh gorngv naaic zoux haaix nyungc maaih nyungc mueiz. Guai duqv nongx aqv, youh duqv go buatc lorqc nqo, youh duqv jangv buatc domh jangv. Ninh bung lungh ndiev maiv gueic mienh lunc jiex, mbuo maiv gueic mienh caux Taiv mienh lunc jiex mbuo nongx zoux. Sou naaic zoux deix lorqc. Zaangc mienv naaic, mbuo gorngv mbuo zaangc mienv naaic zoux m'lueiz fanh jeiv, m'lueiz fanh ceu. Bienx daaih caeqv jeiv naaic mbuo hnangv nor zoux m'lueiz fanh jeiv nor, ninh gorngv seix nyei fai mv seix gorngv m'lueiz fanh jeiv naaic, m'lueiz naaic, m'lueiz fanh ceu naaic. Mbuo longx hnangv mangc gaax, daaih jaa-fin naaic m'lueiz fanh jeiv, m'lueiz fanh ceu nor. Hnangv gorngv mbuo mv zaangc jaa-fin ninh daic duqv cing jienv, ninh gorngv zoux bienx daaih caeqv jeiv nor. M'lueiz faanh ciou, m'lueiz faanh jaiv, ninh mbuo gorngv zoux haaix nyungc. Naaiv daic mv cing, daix jaax fai buonv jaax fai daic m'dorpc mienv, maaih win maaih waangh mi'aqv, maiv zaangc aqv. M'lueiz faanh jaiv, m'lueiz faanh ciou, ninh fungx mingh doh nyuonh dongc mi'aqv. Hnangv gorngv guh horn jaa-fin daic nor, naaiv mbuo se gorngv zoux bienx daanh caeqv jaiv naaic, mbuo hiuv nyei fai? Hei, guai naaiv Meiv Guoqv mienh, hei, mbaih zoih nzengc, se kungx nzauh mbuo huv gorngv aqv.